Aql-aɣ. Ah. Très bien. Ça fait bien, bien. Ah, teddiḍ. Tfilmiḍ-ten s tuffra. Awa, Samir d axeddam. Nekni les entrepreneurs. Ah, d ṣṣeḥ. Lfaqara xir. Ah. Daymi s tuffra, kan ulac anwa iɛassen. Voilà. Ad yeddu. Rebbi, sma. Aman-inna. Yerni ass n simman, ad tamadi. A wlidi, atan, wid n ddula, alammi ruḥen-d, fersen-d amkan-inna. Targayin dihin, iɛref-asen akken anda akka tfersen. Dama k-id-nniɣ lǧiran-nni, asmi llan Iṛumyen. Ah. Ẓriɣ akken kan ay ifak leqrayt. Akk kulci kan xedmen, ẓriɣ tiqenṭumin ur kemmel ara xedmen dagi. Iɛref-as ad kemmlen ad xedmen kif kif. Exactement. Ah, privé wagi, mačči privé. Ilaq win ixedmen, win igudṛunen abrid-agi, ad ixdem kulci. Ah. C'est compris daxel. Normalement, oui, atan. Mais quartier-agi exprès ǧǧan. Aziz. Labas. Awa, Samir, ad ixeddem, ah? Ah, wala, ma d-ijid. Ah, wa, ma yebda lxedma. Dommage, ulac ṣṣura daya. Mais yesɛa lkuraj. Lkuraj yesɛa. Wala ḥaǧa lkuraj lɛali yella. Ma ṣṣura ulac. Ṣṣura aya. Lkuraj, hada lkuraj i ṣṣura. Ah. Llan wid yesɛan ṣṣura, lkuraj bakal. Mačči yiwen, la wama. Awxan, ya, yezger asif, d tasift-nni zgwiren-d dinna. Zgwiren-d imkarḍan. Ah, ttruḥ s zzayla. Walan-d lɛebd d lekḍar. Iwweḍ ar wasif-nni, iṭṭef zzayla-nni, yerra-tt ɣef uɛrur-is. Dɣa widak-nni i d-walan akken, ttqamas din aqerba. Ala. Bizani traverse asif, akken yezger asif-nni. Ters zzayla-nni, iḍwer-d, yenna-yas, netta yebɣa ad dduɣ i lɛebd. Yenna-yas, lukan ɛad i tella tasa. Baba-k lkuṛaǧ. Ya ṣafi, ad kemma kun sɛiḍ ara ṣafi lkuṛaǧ, ha? Alḥemdulillah. لا، خويا، يعطيك الصحة. ها؟ هكذا. قرأت غير يدي. إلى الشهر. أرجع كل. أرجع. تمام. اسمع.